Sa bali pa yung damag, sublante pa ni Idol Dennis, kariti agondaway mga idol. Iti report na may panggap iti household composting kit. Iti agondaway na ipaay kadigi 20 a barangay iti probinsya. Kasano ngamin dito yung nadakamat nga kit. Apo, hintay man amo iti report manipag kini Idol Dennis. Dito yung IFM News. damag. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Glenn, Peawan. Ay, hindi ko alam. Bakit wala? Sige, dito tayo sa kabilang line niya. Speaker. Go ahead, Idol Dance. Pakikay sa provincial government of Ilocos Norte, kaya ito'y kampanya hindi DNR para pala waste management iti probinsya. Paspas iti programa ni paan iti TJN iti household composting kit iti 20 nga barangay iti Ilocos Norte. Masay na beneficiarang iti pagudpod nga iti agdama kaya taman narimaan tata iti kampanya iti publiko para palang iti panaka iti say iti organic waste tapos sa kitsan galaok para palang iti prang preservar iti nutrients iti fertilizer. Kuna ni Mr. Eugene Menas, the Provincial Environmental Program Officer iti probinsya, na ito mabanag kay Dakel para iti may badang na para palang itang salwag iti natural resources ken iti environment iti probinsya. Partikular, ngayon muna nga nagkan iti kit iti kailan na anipod iti Burgos Ilocos Norte nga datin na programa inisugod pa ito na iti kapitan iti barangay. Nagyaman kini Governor Marcos, kini Vice Governor Amacho, gaputan na pinipay iti lugar na nga nang ipayan dahil ito yung household composting kit para palang sa ating programa iti DANR. Idol Dennis Danipio, Tatak, RMN.